Kita sopan santun sadar di mana? Ya, ada napi sih? Di semua kéné apa bisa nah? Oh, no. Tuh mungkin sing sopan santun saja di mana? Sing masalah ya, Aji. Oh. Engkén sekolah niku? Becik nika, Ji. Amun gunakan, engkén sekolah nih? Sami nika, Ji. Becik-becik kan. Nah, syukur lamun kéto. Pang sing dadi beban pikiran, jadi. Mun kéto, tiang sareng Bang Abi berangkat sekolah dulu nggih. Nah. Nah, salah sih. Nah. Hati-hati, Gus. Yo. Ayo, Nay, antosan, Nay. Nay, Naya. Oi, dija mantan ci? Eh, sing ditoleh panak-panak. Cerik doang. Sing tepukné ada beli-beliné né. Cing. Oi, ujang sih kesiap kan? Ujang kéto. Eh, ini datang ya? Wah, ujang ada, raga gén mara seken né. Seken ja. Seken, kan raga lolo. Dosa raga bebak né, sing nasi raga nambah dosa deh. Ini ngaku ya dosané buat. Bebak, bebak dosa, gue daripada dosa raga. Eh, dengar-dengar raga né nah. Ada guru baru kan yang bisa merasa. Seken. Seken. Bagus sih. Sing nawang, raga sing pada nepuk. Amun bagus guruné, raga lancar selek melajah. Sing waras, gongné kok. Sini sing waras. Belajar semangat, anak. Semangat. Tiang guru baru dini ngantiang Bu Sumerta. Wastan tiang I Gedé Sudipta Sutet, wastaan Pak Dipta. Tiang uli Tabanan. Ada né lakar takonang anak-anak? Nggih, amun nénten, Bapak jagi ingin anak-anak memperkenalkan nama-nama besik-besik. Bangku depan, inggih. Wastan tiang Cokorda Istri Sanaya Artami Guna, asal tiang uli Ubud, tiang wasta Canaya. Hobi tiang nonton film gitu, Pak. Wih, hebat. Wénten anak cok niki nggih. Nggih, lanjut, next sebelah nih. Wastan tiang Anak Agung Istri Kayana Intan Adityananda, Pak. Tiang wasta Bang In. Hobi tiang main game. Tiang uli Buleleng, Pak. Ya, lanjut. Nggih, sampun telah nggih. Jani jagi melajah. Anak-anak, buka dumun buku lan alih materi termokimia nggih. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Tuh, alay. Eh, Salu. Adi udah tuni akan napokin ke produk bengong di kelas. Ada masalah? Lu tetap apa kalian pinjol? Ini kéto. Jadi kéné. Ini kan raga mara di sekolah. Oh. Raga napokin Naya macelep ke kamar mandi. Nah, tuutin raga men tuh. Pas macelep, sing ada nyén kamar mandi. Adi bisa. Alah, nak iseng kan tuh. Eh, tapi dani sekolahnya bekas rumah sakit. Eh, umur. Sing seken, sing uluk-uluk, sing raga. Bisa. Nah, Mé, lanjang né, Mé. Mé. Cék sih biin motorné né. Biin nyak idup, biin sing nyak, apa maksudné? Wah, masih ada lemah ini. Sisi lemahné né. Sing angkat telepon coba. Nagih jawaban, si malu ya teka. Biin motorné né. Wih, telat aku, Po. Ampura, Pak, tiang telat. Jam kuda niki? Jam 11 baru masuk. Nggih, suud niki, Gung In. Bapak sing bakal untung, Gung In. Jadi, regan nggih. Suksma nggih, Pak. Éngkén né. Adi cara nak sing ngurus gén, sayu aja nemuané. Ini pertama kali kita telat. Jadi gini, ibi itu kan sirah-sirah gitu loh. Ini yang sirah. Eh, né dibuka sing kena siap, Bapak ngomong ya milu ngomongnya. Ampura, Pak. Gung In suba telat, ya misi uyut né. Jani Bapak hukum kalian jak jaga. Jani bersihin toilet sekolah, nah. Iya, iya. Iya, Pak. Wah, jaki aja nih. Kena cerita usah, Nang. Iya, aja Cina. Nah, maaf nih. Kenapa nih, bahasa Ici gitu? Jadwal lah. Aci ya, uyut. Becik lah. Masuk. Né, ci masih énggal. Eh, ci orin cang, ci jak paditan nah. Ih, orin, Mbak. Nah. Hah, berisik. Eh, Gung. Eh. Loh, ih. Mesti nak dorong, eh. Dengan kejut. Jadi, Iya, dia sebut. Aduh, jangan, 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 jangan. Jangan, jangan. Sini. Ih, jangan. Sini, kan, sini. Kok saya ketahuan, no? Wih. Aduh, gitu, eh. Adi, lu ngidang telat tuh nih, Di. Kan mana? Ya, adalah pokoknya. Alah, pokoknya éngkén, bukan ini. Mau tahu aja apa mau tahu banget? Alah ini, yang ngalih. Adalah pokoknya. Yang mulih, Ji. Besok dari Panak Bakti. Pak Dipta nelpon Aji tuh nih. Ci telat mau sekolah. Éngkén cara ci melajah sebenarnya. Aji suba mati-matian magaé demi ci dadi jelema. Ci malah ngelek. Ampura, Ji. Ini tiang sing sirap. Sing ada alasan. Masuk kamar. Dia besu-besu. Nyanan sing kaukin Aji. Ci mirip sajan jak mémé ci. Pragat ngainas Aji uyang-uyangan. Eh, kan katén manggoné nah. Konslet dah. Dah. Eh, tawang. Mémé? Mémé? Dija mémé ci? Mémé ci suba sing ada. Dia mau nyene sing-sing. Tapi Ji, tiang nepukin mémé ditu. Bung In, suud nak kéto, da rusak suasana. Beli, Ji, tiang nepukin mémé tuni. Tiang sing nguluk-uluk. Amun ci sing nyak di jumahné, pesu. Dé dadi beban pikiran Aji kan. Beli Gong, suksma nggih, Beli. Nggih, Gung. Suba beresin bajuné? Suba. Da sanget pineh-pinehin raos Aji ibi nah. Yén nak emosi kéto. Pokokné pesan Beliné, ja seken-sekenin gén masuk nah. Nah, Beli. Tiang pamit ya, Beli. Iya. Rahajeng semeng. Engkén, eh? Biasalah. Nu, ini di laundry bajuné. Adi bisa. Biasa. Hujan lebat ibi. Belus baju raga. Sing ada, sing hujan sebenarnya. Ada. Peraga ngipi nah. Rasanya tuh. Eh, ngomong nih, pucet kéto adi muané. Sakit? Oh, engkéné. Sing engkén. Ada lah pokoknya. Kan raga mengurin. Mun ada apa-apa, cerita aja raga. Pang kanti sing macelep rumah sakit Bangli nyan. Kita celupin ke rumah sakit Bangli mau? Ih. Cang sing buduh. Ih. Raga masa sing buduh? Nah, makané cerita jak raga, pang kanti sing macelep rumah sakit Bangli, pang sing buduh. Nah, mani-mani raga cerita nah. Ih, alé sajan mesti mani-mani, Ben. Engkén, Mon? Bung In, Bapak sing ngerti, Ben. Bung In anak berprestasi di kelas ini, ya. Tapi adi bisa hancur kéné nilai Bung In? Hah? Ampura, Pak. Tiang kurang fokus nika. Kurang fokus. Bapak dingeh uli guru-guru lain, kamu sering bengong ya? Bung In kenapa sih sebenarnya? Tiang Nggih. Yéh, Pak Wisnu, lulusan anjing. Nggih. Wénten napi nggih, nyuruh tiang mriki? Nggih, Pak. Niki nilai Bung In nurun drastis, Pak. Coba lihat. Prestasi Bung In nurun selama sebulan niki. Tiang khawatir, wénten ada masalah di jero. Wénten. Nggih, Pak. Untuk masalah di jero sih, ten wénten nika, Pak. Ten wénten. Amun ten wénten masalah di jero, adi ngidang nilai Bung In nurun drastis, Pak? Mungkin Bapak kurang dekat sama Bung In. Nah, mula ten wénten masalah niki, Pak. Tiang masih ten nawang adi bisa nilai Bung In menurun. Mungkin Bapak dados matakon alus-alus sareng Bung In. Apang nyak ngorta sareng Bapak. Masalah napi nika sané hadapin sareng Bu Déwi? Tiang, Ajiké, tiang ané nawang napi sané becik untuk panak tiang. Bapak tuh cuma guru di sekolah. Biar tiang gén ané ngurus Bungin. Ya, ya. Tiang memang dumun di sekolah. Tapi Bungin juga salah satu murid tiang. Tiang ini pengen lihat murid-murid tiang ini berprestasi, Pak. Jadi, ten merepotkan orang lain. Nggih, Pak. Amun ten wénten urusan biin, titiang sareng Bungin ngiring pamit dulu. Oke, Pak. Pocol Ajik maang sekolah tegeh-tegeh. Magadang gén gaé ci. Main game dogén. Jani lé hancur. Ajik ané lek jak keluarga besar. Jik nawang apa, Jik? Tiang tuh lo sing main game dogén. Siap, Nyai. Dé ngalah alasan. Beresin baju lan barang-barang Nyai. Magedi ling jumah niki. Aji sampun sabar ngadepin Nyai. Patuh gén Nyai cara mamin Nyai. Ngaé Ajik pusing gén. Énggal ba Ajik pangké amun kéné gén terus. Ajik nawang apa, Jik? Ajik nawang sih mémé ngalih karena apa? Karena sifat Ajik, eh? Sifat Ajik éngkén, dia main cewek, judi, mabuk-mabuk. Gin, Jik. Ten dados kénten, Jik. Ten konyang sasuan anggo kerasan, Jik. Coba takon baé-baé malu. Tuh, anggo pada dingin, Jik. Aman, Bli. Amun Ajik lakar nampar tiang, tampar suba. Pang tiang énggal nyusul mémé. Mun aé nyusul mémé ciné, panak jak mémé patuh sifatné. Keras kepala, suka atur. Magedi bé cai uli macang. Ci sing paracang bié. Magedi. Jik, ten dados kéto, Jik. Gumawi, dé milu-milu mabangkang cara Bungin. Jik, tiang sebagai panak Ajik lan beliné Gungin, tiang masih ada hak untuk ikut campur urusan Ajik. Tiang sing nyak kejadian 5 tahun lalu, tulang biin, Jik. Tiang sing nyak kehilangan Gungin, Jik. Cukup tiang gén, né kehilangan émén tiang, Jik. Sing éngkén, Bli. Mirip amun tiang magedi uli dini. Bisa kan ngeringanin beban Ajik, ya? Ngeringanin sajan, magedi belo dini. Ajik sing sudi punya panak cara kéné. Keras kepala, sing dadi atur, ngaélek gén. Tuh, sing kéné sebenarnya carané, no. Bak ayo ngomong becik-becik malu. Oh. Gungin, raga turut prihatin nah, dingeh cerita Gungné. Ané tabah gén nah Gung nah, amun ada apa-apa, cerita gén jak raga, sing éngkén. Tapi Gung, ampura sajan né, kamar tamu di jumah raga sedang misi, Bo. Ada semeton teka uli Korea. Hihi. Oh, kéto. Éngkén men nah. Sing éngkén benai. Gung nyak di kosan paek umah ragané. Amun nyak, télpon raga jani Pak Indrawan. Nyak pang raga ada tongos anggon sirap gén. Thank you, Nanai. Di kos-kosané, Nay. Untuk ketemu baju. Nih, nih, masuk. Apa, Nay? Udah ada, Nay. Ih. Men, dija lakar sirap Gungné. Ini, nih. Nah. Sing nyak, sing nyak. Ada sing nyak. Ada nyak. Sing ada apa? Eh, mai, mai. Eh, tulis nah. Apa sing ada? Amun sing dini dija lakar sirep. Rumah raga sing nyidang. Mai. Aduh. Mai. Raga nyak nah. Si, si, si. Ada raga. Mana, mana, mana? Mana, mana, mana? Ngalun, ngalun. Nah, nah. Wah, tulen nih, lemon nih. Nah, ini naruh pantauan. Mana, mana kita nih? Kenalin dulu, ini anaknya Pak Indrawan. Ini anak jaga kos ini lah. Yang ngomong, Pak. Nggih. Oh ya. Niki Gung Ing kunci kamarnya. Kamar kamu nih dibuka tuh lah. Ampura mun agak berdebu, Dik. Iya, Pak. Kenapa? Oke, selamat istirahat, Bu. Oke, sama-sama ya, Pak. Iya. Si, jangan apa. Niki kamarnya, Gung. Nggih, silakan masuk. Sini ya, Pak. Ih, gini ya. Bener orang nih. Mungkin agak serem. Itu. Si, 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 lu, lu, lu. Lu, lu, lu. Sing nyak. Keles. Sing. Ayo mulai. Jangan pulang. Ih, keles. Ih, raga nih nyok dan ini. Gitu sih. Eh, raga mulai. Raga sing mau nginep aja raga. Nah, tapi sih. Iya. Tidak. Enggak, enggak. Iya, iya. Enggak, malu. Sing nyak, nah. Eh, tenang gén, ada Pak Indrawan ini yang mau ada apa-apa telepon gén raga. Tapi raga masih nyak. Sing ada apa? Ada raga nah. Eh, udah, udah. Udah sing. Sing nyak. Tapi nginep ya sehari. PC, PC lah, PC lah, PC lah, PC lah. Wah, sing taén bales, engkén, Non. Eh, maksudnya engkén? Nah, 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 aku. Oh, bye. Seken lah. Seken. Sumpah, sumpah. Ya tadi guling tuh, Pak. Naik, naik, naik. Jelas ngalih Gung Ing. Beli ngalih sing masih tepuk ini. Cuman lakar ngani. Ini raga besabar kan. Mbak raga telepon malu nah. Oh. Yén tawang man tujuh nyana. Engkén Gung Ing, ada masalah tidak dulu tuh? Tahu, tadi rasanya masalah berat tuh. Nanti Gung Ing ada kabar gitu. Oh, no, ada masalah juga masalahnya. Masalah apa? Ada pokoknya jam cangor. Di, masalah tanda koneng nggak pernah ya. Ikan di paling Gung Ing tuh, main nawang. Dia Gung Ing. Iya masih main aja kali main. Ya, main. Cok Naya. Eh, wénten napi niki, Bli? Cok Naya, nawang sing dija Gung Ing? Eh, tiang ten tawang nika dija Gung Ing. Udah nguluk-nguluk, Cok Naya sebenarnya nawang kan? Nguluk-nguluk nika, Bli. Tiang bani sumpah, tiang ten tawang dija Gung Ing. Men gitu, kalau nawang Gung Ing dija, bang nawang Bli lah. Nggih, Bli, amun kénten tiang pamit ke kantin dumun nggih. Engkén pada kabarné Gung Ing nih? Ah, suba 2 minggu ya sing menang sekolah. Oh, sing ada no. Raga jak Gung Danan suba ngalih koma mai. Sing masih ada. Au, Bos. Nas raga nih bes sakit. Raga khawatir jak adin raga nih. Sing nyak raga kejadian mémén raga tuh kurang biin. Cukup mémén raga nih ngalih nih. Sabar nih, Gung. Ingetin berdoa kan. Pang Sang Hyang Widhi ngeman ci petunjuk dija adin cié. Oh, benar betul. Dija tiang niki? Negak malu dini. Tuh tolih Gung In mara mlajah majalan. Yang makenyem jak beli. Inget sing beli? Dugas ento beli ngelih krana banggi sajan. Loh, Nyai tuh teka. Tiang rindu sajan. Loh, di jero sepi. Sepi sajan. Sekat luh sing ada. Beli, umahé sepi, tusing krana tiang magedi. Tapi krana beli ngebangun témbok tegeh sajan di keneh belié. Beli maang anak-anaké nasi. Beli maang anak-anaké kasor ané empuk. Nanging beli sing taén maang ia rasa aman. Cang, dot ia dadi jelema sukses. Luh, pang sing cara cang. Pontang-panting magaé, tapi tetep kéné-kéné gén. Cang lek yén panak cang sing dadi jelema. Beli. Gung In tuah kaca, Beli. Yén beli kenyem, ia kenyem. Yén beli kasar, ia belah. Jani, kaca ento suba belah, Beli. Belahné nancep di keneh anak-anaké konyang. Tiang pelih, Luh, tiang géngsi nakonang kabarné. Tiang bapak ané gagal. Beli, Gung In ento intané beli. Ia mirip sajan jak tiang. Sifatné, kenyemné. Tapi jani, ia sedeng ngeling padidi di tongos ané peteng. Ia ngantiang beli. Tiang ngusir ia. Luh, tiang gagal jadi bapa. Mulih, Beli. Jemah intané, Beli. Sadurung ia ilang cara tiang. Yén beli sing jemah ia jani, tiang lakar ngajak ia dini. Apang ia sing buin ngrasang sakit. Luh, sing dados tiang gén ané jemaké. Tiang suba gagal dadi bapa. Intan sing patut ngrasayang kéné. Tiang lakar milu ajak Luh gén. Sing berguna beli ditu. Beli, ten dados makeneh kéto. Yén beli sayang ajak pianaké diolas, berubah. Sayangin pianaké, Beli. Luh, jemak gén ba tiangé. Dé Gung In. Sing tiang ané ngelah keputusan, Beli. Beli, tiang sing tenang dini yén pianaké setata ngrasa tersiksa. Luh, yéning beli berubah, Intan kel maafin beli. Luh yakin, pianaké lakar ngemaafang. Rikala beli berubah, sayangin Intan, Danan, Abi. Beli kar berubah, Luh. Beli janji, kal setata sayangin pianaké. Beli sing sepatutné maksain pianaké pang cager. Wih, nak mimpi gén tuh. Loh, Aji nyesel. Nyesel saja. Intan. Dija Intan né jani? Kameramen. Aduh, woi, jump scare.